davno. Skinuo si goli obuku odijelo i išao. Slavko. Ja si izašao iz mora sa kupanja, a ovaj oblačio odijelo ide. Vidim sam napravljava isto. Kada smo mi zaronili ubili zub? Služba. Ajde, obavezno. Da mu kaseš. Pazi, vuci glavu! Vuci patar! Vuci to, zašto mi se to povukli? Bravo, to puti glavno. Četiri, 3, 2, 1, start, ispravan start.